Segunda posada. Dios escoge a un pueblo. Buenas noches, hermanos. Los invito a no desanimarnos porque no podremos celebrar nuestras posadas como todos los años, viviendo la alegría de rezar juntos y conviviendo en el gozo de compartir los aguinaldos y piñatas. Por eso, en familia, con esa misma disposición, vivámoslas virtualmente, preparándonos con esta novena de posadas a la gozosa espera de la celebración del nacimiento de Jesucristo. Iniciemos nuestra segunda posada. Por la señal de la Santa Cruz de nuestros enemigos, líbranos, Señor Dios nuestro, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Señor mío Jesucristo, Dios y hombre verdadero, Creador, Padre y Redentor mío, por ser tú quien eres, bondad infinita, y porque te amo sobre todas las cosas, me pesa de todo corazón haberte ofendido. Ayudado de tu divina gracia, propongo firmemente nunca más pecar, confesarme y cumplir la penitencia que me fuera impuesta. Amén. Señor, abre mis labios y mi boca proclamará tu alabanza. Dios mío, ven en mi auxilio. Señor, date prisa en socorrerme. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Oremos. Señor Dios nuestro, ayúdanos a saber construir en el mundo un pueblo según tu corazón, donde reine la justicia, el amor y la fraternidad. Te lo pedimos por tu Hijo, en quien somos tus hijos, Jesucristo nuestro Señor. Consideremos. Virgen Santa, ¿cómo saliste en compañía de tu castísimo esposo de Nazaret para Belén, con aquella corta edad y pobreza que tanto amabas, y para un camino tan largo no llevaste sino un hatillo insignificante cargado en un jumento, estampando tus humildes plantas en el áspero camino, tan quebrado como dichoso, cuyas piedras te lastimaron horriblemente? Pero, ¿qué te importaban si llevabas en tu virginal vientre al divino Jesús hecho hombre? Yo te adoro y te ruego que me enseñes a sufrir las incomodidades de la vida y que, amando la pobreza del corazón, siga yo tus huellas para gozar la bienaventuranza eterna. Misterios luminosos. Primer misterio, el bautismo de Jesús. Señor, Hijo de Dios vivo, purifica el mundo de esta pandemia y ayúdanos a que salgamos también nosotros purificados de este confinamiento. Santísima Virgen María, saluda a los enfermos, ampáranos e intercede ante Dios nuestro Señor. Me persigno con los clavos y me abrazo de la cruz, y yo empiezo el Padre nuestro en el nombre de Jesús. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Arca eres del testamento, eres paz y alegría. Ya rezamos, Padre nuestro, ahora recemos 10 Aves Marías. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre, Jesús.
Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre Jesús. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. María es Madre de Gracia, Madre de Misericordia. Es firme nuestra espera. Iremos tras tus huellas, sabemos que vendrás. Ven, ven Señor Jesús. Ven Salvador, ven sin tardar. Danos tu gracia y tu paz. Ven Salvador, ven sin tardar. Danos. Segundo misterio, la autorrevelación de Jesús en las bodas de Caná. Señor, vela por nuestras familias, especialmente por los matrimonios, que todos aprovechemos estos días para aprender unos de otros, amar al prójimo y amarte. Santísima Virgen María, saluda a los enfermos. Ampáranos e intercede ante Dios nuestro Señor. Arca eres del testamento, eres paz y alegría. Empiecen el Padre nuestro y las 10 Aves Marías. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Santa María, Madre de Dios, ruega, Señora, por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Santa María, Madre de Dios, ruega, Señora, por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Santa María, Madre de Dios, ruega, Señora, por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén.
Santa María, Madre de Dios, ruega, Señora, por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Santa María, Madre de Dios, ruega, Señora, por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Santa María, Madre de Dios, ruega, Señora, por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Santa María, Madre de Dios, ruega, Señora, por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Santa María, Madre de Dios, ruega, Señora, por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Santa María, Madre de Dios, ruega, Señora, por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria, Santa María, Madre de Dios, ruega, Señora, por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. En la vida y en la muerte, ampáranos, Madre nuestra. Ven, Salvador, ven sin tardar, danos tu gracia y tu paz. Ven, Salvador, ven sin tardar, danos tu fuerza y libertad. Los hombres de mi pueblo esperan que tú vengas, que se abran horizontes por donde caminar. Tercer misterio, el anuncio del reino de Dios invitando a la conversión. Señor, solo tú tienes palabras de vida eterna. Aumenta nuestra fe y perdona nuestras faltas. Vela por las almas de los fallecidos para que alcancen el paraíso prometido. Santísima Virgen María, saluda a los enfermos. Ampáranos e intercede ante Dios nuestro Señor. Me persigno con los clavos y me abrazo de la cruz, y yo empiezo el Padre nuestro en el nombre de Jesús. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Arca eres del testamento, eres paz y alegría. Ya rezamos, Padre nuestro, ahora recemos 10 Aves Marías. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo.
Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. María es Madre de Gracia, Madre de Misericordia. Ven, Salvador, ven sin tardar, danos tu gracia y tu paz. Ven, Salvador, ven sin tardar, danos tu fuerza y libertad. Los hombres de mi pueblo esperan que tú vengas. Abran horizontes por donde caminar. Ven, ven Señor Jesús, ven Salvador, ven sin tardar, danos tu gracia y tu paz. Ven Salvador, ven sin tardar, danos tu fuerza y libertad. Cuarto misterio. La transfiguración del Señor. Señor, tú eres nuestro único Salvador. Confiamos en ti. Vela por todos nosotros, especialmente por los que están más en riesgo y sálvanos. Santísima Virgen María, saluda a los enfermos. Ampáranos e intercede ante Dios nuestro Señor. Arca eres del testamento, eres paz y alegría. Empieza en el Padre nuestro y las 10 Aves Marías. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Santa María, Madre de Dios, ruega, Señora, por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Santa María, Madre de Dios, ruega, Señora, por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Santa María, Madre de Dios, ruega, Señora, por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Santa María, Madre de Dios, ruega, Señora, por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Santa María, Madre de Dios, ruega, Señora, por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Santa María, Madre de Dios, ruega, Señora, por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén.
Santa María, Madre de Dios, ruega, Señora, por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Santa María, Madre de Dios, ruega, Señora, por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Santa María, Madre de Dios, ruega, Señora, por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria. Santa María, Madre de Dios, ruega, Señora, por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. En la vida y en la muerte, ampáranos, Madre nuestra. Ven, Salvador, ven sin tardar, danos tu gracia y tu paz. Ven, Salvador, ven sin tardar, danos tu fuerza y verdad. Los hombres de mi pueblo esperan que tú vengas, que se abran horizontes por donde caminar. Quinto misterio, la institución de la Eucaristía. Señor, te rogamos para que nos concedas que podamos muy pronto volver a adorarte ante tu real presencia en el Santísimo Sacramento del altar y participar de nuevo juntos en la Eucaristía. Santísima Virgen María, saluda a los enfermos. Ampáranos e intercede ante Dios nuestro Señor. Me persigno con los clavos y me abrazo de la cruz, y yo empiezo el Padre nuestro en el nombre de Jesús. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Arca eres del testamento, eres paz y alegría. Ya rezamos Padre nuestro, ahora recemos 10 Aves Marías. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús.
Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. María es Madre de Gracia, Madre de Misericordia. Ven, Salvador, ven sin tardar, danos tu gracia y tu paz. Ven, Salvador, ven sin tardar, danos tu fuerza y libertad. Los hombres de mi pueblo esperan que tú vengas, que se abran horizontes por donde caminar. Ven, ven Señor Jesús, ven Salvador, ven sin tardar, danos tu gracia y tu paz. Ven Salvador, ven sin tardar, danos tu fuerza y verdad. Padre nuestro, con confianza te pedimos que el coronavirus no haga más daño y que pueda controlarse pronto la epidemia, que devuelvas la salud a los afectados y la paz a los lugares a los que ha llegado. Acoge a las personas que han fallecido por esta enfermedad y conforta a sus familias. Sostén y protege al personal sanitario que la combate, e inspira y bendice a los que trabajan por controlarla. Señor Jesús, médico de nuestras almas y de nuestros cuerpos, nos sentimos desválidos ante esta situación de emergencia sanitaria internacional, pero confiamos en ti, danos tu paz y la salud. Santa María, salud de los enfermos, protégenos y cuídanos y condúcenos con tu amor a tu Hijo Jesús. Amén. Bajo tu amparo nos acogemos, Santa Madre de Dios. No deseches nuestras súplicas que te dirigimos en nuestras necesidades. Antes bien, líbranos de todo peligro, oh siempre Virgen gloriosa y bendita. Ruega por nosotros, Santa Madre de Dios. Dios Todopoderoso y Eterno, que en la gloriosa Madre de tu Hijo has concedido un amparo celestial a cuantos la invocan, concédenos por su intercesión, fortaleza en la fe, seguridad en la esperanza y constancia en el amor. Por Jesucristo nuestro Señor. Señor, ten piedad de nosotros. Cristo, ten piedad de nosotros. Señor, ten piedad de nosotros. Cristo, óyenos. Cristo, escúchanos. Dios Padre Celestial, Dios Hijo Redentor del mundo, Dios Espíritu Santo, Santísima Trinidad, que eres un solo Dios. Santa María, Santa Madre de Dios, Santa Virgen de las Vírgenes, Madre de Cristo, Madre de la Iglesia, Madre de la Divina Gracia, Madre Purísima, Madre Castísima, Madre Siempre Virgen, Madre Inmaculada, Madre Amable, Madre Admirable, Madre del Buen Consejo, Madre del Creador, Madre del Salvador, Madre de Misericordia, Virgen Prudentísima,
Virgen digna de veneración, Virgen digna de alabanza, Virgen poderosa, Virgen clemente, Virgen fiel, espejo de justicia, trono de la sabiduría, causa de nuestra alegría, casa de oro, arca de la alianza, puerta del cielo, estrella de la mañana, salud a los enfermos, refugio de los pecadores, consoladora de los afligidos, auxilio de los cristianos, reina de los ángeles, reina de los patriarcas, reina de los profetas, reina de los apóstoles, reina de los mártires, reina de los confesores, reina de las vírgenes, vaso espiritual, vaso digno de honor, vaso insigne de devoción, rosa mística, torre de David, torre de marfil, reina de todos los santos, reina concebida sin pecado original, reina asunta al cielo, reina del Santísimo Rosario, reina de la familia, reina de la paz. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo. Ruega por nosotros, Santa Madre de Dios. Entonces, María y José, tristes, cansados y con frío, reciben posada en una pequeña cueva. Ahí, antes de salir el sol, en la oscuridad y silencio de la noche, el niño Jesús nace de la Virgen María. Y no molestar.
Entre santos peregrinos, peregrinos, reciban este rincón, que aunque es pobre la morada, se las doy de corazón. Cantemos con alegría, alegría, todos al considerar que Jesús, José y María nos vinieron hoy a honrar. Ándale, Sandy, no te dilates con la canasta de los cacahuates. Ándale, Teresa, del rincón con la canasta de la colación. No quiero oro ni quiero plata, yo lo que quiero es romper la piñata. Echen confites y canelones a los muchachos que son muy dragones. Hasta ya sabrá piña cubierta, echen a palos a los de la puerta. Ándale, Lores, al de la niña con la botella de la manzanilla. De los cerritos y los cerrotes, ándale, brincale a los tejocotes. Ándale, Vitos. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre, Jesús. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Humildes peregrinos, Jesús, María y José. Humildes peregrinos, Jesús, María y José. Mi vida doy por ellos, mi corazón también. Pastores en Belén, Cristo, Cristo nació. Pastores en Belén, Cristo, Cristo nació. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre, Jesús. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Humildes peregrinos, Jesús, María y José. Humildes peregrinos, Jesús, María y José. Mi vida doy por ellos, mi corazón también. Pastores en Belén, Cristo, Cristo nació. Pastores en Belén, Cristo, Cristo nació. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre, Jesús. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Humildes peregrinos, Jesús, María y José. Humildes peregrinos, Jesús, María y José. Mi vida doy por ellos, mi corazón también. Pastores en Belén, Cristo, Cristo nació. Pastores en Belén, Cristo, Cristo nació. Oh divino Señor, que llenando cielo y tierra con tu gloria, quisiste caminar desconocido y esconder tu grandeza en un establo humilde. Haz que mis sentidos y potencias te alaben y que viva agradecido a tu amor con que te dignaste hacerte hombre para salvarme a mí, miserable criatura. Aviva, madre mía, en mí los efectos hacia tu divino Hijo, para que hospede siempre mi corazón a mi buen Jesús. Amén. Por la señal de la Santa Cruz de nuestros enemigos, líbranos, Señor Dios nuestro, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén.